Tomboko lahy sy tomboko vavy. Sylvie mpivarotra voasary avy aty Vohitriny ny Vohipeno. Da itony ny fivelomanay atra amin'ny boana teto ambonin'ny tany da mivarotra ny voasary tony mivarotra ny vokatry Vohipeno. Da iahy da sy magnome signy saky da fitiavany ny fanjakananay zany mahatonga ny raha isan-karazany fagnekenany tôbily amin'ny araby daholy aby kanefa ndre zany da tena misy efeny amin'ny fiainanay agnaty volagninay satria iahy za zany da tokony ho avy zany tôbily Tananarivo amin'ny faritra aby daholy gnagny angalany tony vokatra anay tony da sy avy zany ny fanakanana isan-karazany tany fanjakana io da avidinay zany garabaraika koa itony 3 arivo ny famarotanay antony teo tamin'ny isa-tagno da sy lafinay da nazesinay 500 ndre 500 zany koa da mbola sy lafo satria ny tôbily amarotanay anazy sisy da olo amin'ny tananay ato sy videnio satria samy managna fotorany aby gn'olo andeha magnano zorony agnalandray gnagny amin'ny 3 arivo isan'andro say marary amignagny da voatery zany midoboka an-dragno la arety da sisy aminay tiagny agnaty volagninay zany crise za satria sisy atokona ndre raiky ahy Tsy mahazo mivelagna da sy mahazo mivelagna ka da agnanay tony zany da mitaraigna aminareo tondra fanjakana ambony aby daholy gnagny aby na ny commune aminay tony district ziska ambony aby daholy gnagny mba hisozovy analay amindray aba mizaly ay tony tena mizaly da mifahafatesana ny sisy aminay tony tiainy da salama sara ny vatagnanay ny saignanay zany magny mizaly da ny firopaigna gnany mba mamozy anay amin'ny tiagny ny firopaigna satria da 10 magny firopaigna da miza zany da asany dimaina ny firopaigna da niakatra koa ny firopaigna za da 300 ny firopaigna da sy voavidinay koa zany ndre ny firopaigna raika zany efa sy voavidinay da ebe zany saky da tena mandrenjeragnasa iza hoe oaza ny faranay raha sagnatria mbola mitohitohy tiky da hoarasaignany saky ny faranay tony na ho faty misy azaka da zay ny taraignanay abako Saotra tomboko lahy, saotra tomboko vavy.